tír a bhfuil gearrcha inti. Rialtas atá ina chiréib. An gná duine atá hias leis. Tomáis Tosaide. Tá sé nám doing éire a chur ina cheart. Tá plán cúig puinte ag Fine Gael chun é sin a dhéanamh. Tosaí an plán agin le puist. Garamid siar ar an úlach chánach atá ar fostóirí, agus cruthamid post nua in infrastructúr riachtanach. Áramid an chóra slánta, go cheann mar atá bonaithe agus cruthathe sin olin. Sáfail is seo na milliún, agus bé cúram leis mar ba chóir ag gachéine dá bhár. Garamid siar ar dús le Polaitíochta, bé ar airí rialtais chárinnta dhéanamh. Leidomid líon na Polaitíochta sin eilechtas suas le 33 fin géad, agus cuirfar deara leis a teanad. Sáfáil is seo na milliún. Leidomid dí máthaí an rialtais, mar hampla trí 125 agraíoch stáit a chealú. Ons gur féidir linn chánacha a chuineáil ag leibhéil níos ísle, gan éon ardú ar cháin incim na dlán. Len ar bláin cúig puinte, agus le cá webhse, cuirfimid éire ag obair. Is féidir an plán cúig puinte a eicáil ag finnagael.ie.